gynnal di o'r gryd i'r groes. Sgrechian craidd ar dy arddwn di yw sgrech y trydydd byr oes. Ond pwy sy'n mynd i ddod i fan hyn a trio achub ni? Pwy sy'n mynd i roed i droed yn y drws a deu hei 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 hei. Stan ni gyd yn meddwl bod 'na rwbath gwell i neud efo'n hunan. Stan ni gyd yn meddwl fod yn mynd i fod yn iawn rhywbryd. Stan ni gyd yn meddwl bod 'na rwbath gwell i neud efo'n hunan. Stan ni gyd yn meddwl fod yn mynd i fod yn iawn rhywbryd. Llais y gleidu sy'n dy arwain di o'r gryd i'r groes. Sgrech y gleidydd yn yr oriadyn yw sgrech y trydydd byr oes. Ond pwy sy'n mynd i ddod i fan hyn a trio achub ni? Pwy sy'n mynd i roed i droed yn y drws a deu hei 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 hei. Stan ni gyd yn meddwl bod 'na rwbath gwell i neud efo'n hunan. Stan ni gyd yn meddwl bod yn mynd i fod yn iawn rhywbryd. Stan ni gyd yn meddwl bod 'na rwbath gwell i neud efo'n hunan. Stan ni gyd yn meddwl bod yn
conversation. Eddie's my mate. He likes to conversate. Eddie's my mate. He likes the conversation. Eddie's my mate. He likes to conversate.